el video de hoy voy a estar hablando del bruxismo y tratando de darles algunos tips para superarlo. Y pues para empezar comentando qué es el bruxismo, pues es esta horrible costumbre de rechinar los dientes, de restregarlos entre ellos, de apretarlos, de mantener demasiado tensa la mandíbula, y pues a la larga esta presión en nuestras piezas dentales va generando pequeñas grietas o curvaturas que la verdad es que se ven mal, pero también generan cierto desgaste en nuestro esmalte dental que a la larga puede dejar expuesta la dentina, y una vez la dentina queda expuesta pues podemos padecer sensibilidad dental, dolor o incluso llegar a fastidiar el nervio. Entonces pues más vale prevenir. Y pues decir que el bruxismo puede considerarse un hábito, un mal hábito, sobre todo de las personas que somos ansiosas, que vivimos una vida bastante estresada, bastante alocada, porque pues automáticamente tendemos a fruncir los músculos de la cara y pues también los de la mandíbula y a apretar los dientes. Entonces como primer consejo creo que tendría que decir que sería bueno bajar nuestros niveles de adrenalina y tratar de vivir una vida mucho más tranquila, más relajada. Saber que no tenemos que tomárnoslo todo tan en serio, que todo tiene solución, todo se puede arreglar. Y pues nosotros también tratar de cooperar con nuestro cuerpo para que no sufra esta clase de desgaste que se puede evitar. Y pues a la par de esto sería practicar técnicas de relajación como la meditación, el yoga o cualquier cosa que a nosotros nos haga sentir relajados, sin presiones, porque pues eso va a ayudar muchísimo a nuestra tensión corporal, que no solo se refleja en nuestras mandíbulas sino también en nuestro entrecejo, incluso en nuestros dedos o en nuestras articulaciones, que a veces las podemos tener bastante presionadas pues por simple estrés. Entonces ese sería el consejo inicial, tratar de vivir más relajados, más tranquilos y sin tantos conflictos a nuestro alrededor, que en mi caso yo he llegado incluso a no poder mover la mandíbula de lo fuerte que la llego a apretar en ocasiones, y la verdad es que es una cosa bastante desagradable. Y pues en realidad ese era el consejo número 5, pero pues por algún motivo quise empezar por eso. Entonces nos vamos a pasar al siguiente, que sería practicar mantener los dientes separados, o sea, sin que se toquen entre ellos, porque de hecho nuestra mandíbula debe de estar siempre relajada. Nuestros dientes no tienen por qué chocar entre ellos ni cliquear. Entonces sería como cuestión de tratar de mantener los dientes separados sin que tintineen entre ellos, pues para generarnos esta costumbre, ¿no? de sanidad dental. Nuestros dientes en sí solo deben tocarse al momento de comer, incluso puede ser al momento de hablar, pero por lo demás nuestra mandíbula debe de permanecer relajada. Y de hecho olvidaba comentarles que en YouTube hay masajes muy buenos fisioterapéuticos para los músculos maceteros de la cara, y la verdad es que yo los he intentado y sí te relajan bastante el área de la mandíbula. Entonces pues ya saben, pueden encontrarlos aquí mismo en YouTube. Y pues otro consejo, o el tercer consejo, sería tratar de masticar con suavidad alguna cosa antes de acostarnos, para tratar de relajar la mandíbula. Esto yo nunca lo he intentado, entonces no sé qué tan aconsejable sea, porque bueno, o sea, en mi canal ustedes habrán visto demasiados videos de remedios caseros para tratar esta o tal cosa, entonces yo no les puedo decir cena algo antes de dormir, porque no, o sea, eso te puede generar hasta gastritis o un reflujo, entonces no es aconsejable. Más bien aquí sería como otra vez técnicas como de movimiento de la mandíbula, aunque no sea masticando algo, sino simplemente tratar como de imitar el movimiento pues para relajar nosotros nuestros dientes. Pero bueno, yo en muchos de mis videos he comentado que yo sigo un tratamiento con una dentista, precisamente porque yo de tanta presión que generé en mi mandíbula pues lastimé demasiado mis piezas dentales. Entonces ella me ha comentado que lo mejor para tratar esta clase de cosas es usar el protector, que la verdad ahora mismo no recuerdo cómo se llama, pero pues es esta pieza como de plástico, no sé si será otro material,
Es un protector hecho a tu medida, o sea, te toman un molde de la dentadura y pues ya está hecho específicamente para ti y lo puedes usar al dormir y así ya no generas esta presión, porque aunque tú creas que estás relajado o relajada, pues mientras descansas la verdad es que no, o sea, seguimos apretando los dientes porque ya es una costumbre arraigada y de hecho también perjudica dormir boca abajo generando cualquier clase de presión en la mandíbula, ya sea por nuestras posturas al dormir o esa clase de cosas. Entonces pues si tienen la posibilidad de comentarlo con su especialista, pues pregunten por este protector para sus dientes, que de hecho lo pueden usar todo el día y solo quitárselo pues para comer. Y pues ya este protector pues ya recibe el desgaste y pues ya sus dientes están protegidos y a salvo de todo este daño. Y pues el cuarto consejo sería precisamente lo de masajear los músculos de la cara, que o sea es que sí, nuestra cara la tensionamos demasiado, entonces sí sería bueno practicar técnicas de relajación, que les digo en YouTube hay masajes buenísimos y hay para todo, hay para la frente, hay para el entrecejo, hay para los ojos, hay para los maceteros, hay para el cuello, hay para absolutamente todo. Entonces yo sí les aconsejo que empiecen por acá y pues como una persona que los he intentado también aconsejarles que se consigan un buen aceite relajante que les ayude pues a friccionar bien sus manos por encima de su piel. Puede ser una de manzanilla, una de lavanda, lo que sea, lo encuentran en cualquier tienda naturista y así, porque la verdad es que yo cuando empecé sí me lastimaba mucho la piel. Entonces pues ahí les va ese tip. Y ahora mismo estoy recordando cómo se llama el protector que les mencioné hace rato y es la guarda oclusal. Guarda oclusal. Entonces pues pregúntenle a su dentista la mejor opción para ustedes. Creo que en México el precio ronda por los 600 pesos, más o menos por ahí. En determinado momento sí se va a desgastar demasiado, se va a romper y lo van a tener que reemplazar, pero pues mejor que la pieza falsa sufra a que sufran sus dientes, porque la verdad sí, o sea, los dientes ya nunca se pueden recuperar, cualquier daño que sufran pues sí se puede resanar, pero pues mejor mantener la pieza original. Y pues eso sería todo lo que tengo que decir acerca del bruxismo, que la verdad es una cosa que yo he padecido durante mucho tiempo y lo mío surgió a partir de la ansiedad, de la depresión, de esa clase de cosas. Entonces yo les puedo decir que la mejor parte para empezar a tratar esto es tratar de relajarse ustedes, de tener una vida tranquila y bastante serena. O sea, yo no puedo presumir haberlo conseguido, pero la verdad es que es un trabajo de todos los días. Y bueno, eso es todo para el video de hoy. Si les ha gustado, por favor suscríbanse, compartan y nos vemos después. Hasta luego.